Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws, no yog lub ib hlis ntuj hnub tim 26, ntu uas 7 teev nrab tsaus ntuj Ohio ntawm no. Kuv Paj Thaj Qab Choj Ohio yuav los muab tej xov xwm uas kuv tshawb tau lawm los piav rau koj thiab kuv peb tau hnov thiab tau paub nram kuv no xov no loj lawm. Twb tsis los nag hmo ib hnub thiab ib hmo lawm tab sis xov no yeej siab heev na. Ces nraum zoov tej kev me ces luag yeej tsis kaus, tom kev loj luag kuj kaus lawm. Tab sis yeej muaj qhov no kawg nkaus, peb cov laus nkaum hauv vaj hauv tsev mloog lub ntiaj teb sib ntaus thiab sib tua ua ntxhov pem hnyo. Thov caw koj tus phooj ywg uas nyob Amelikas teb no es koj paub los yog koj hnov thiab koj pom hauv tej TV los tej xov tooj cua los yog tej niag YouTube, thov caw koj nkag mus rau Vam Meej Vaj tuaj Nyab Laj teb zaj dab neeg, nws yuav qhia tau rau koj. Thiab muaj ib zaj los ntawm Amelikas kuv yuav tsis paub npe, tab sis kuv twb pom los ntawm peb tus Hmoob hu ua tias Xyoob Ntoo no los tso. Peb Hmoob peb ntseeg hais tias citizen lawm mas noj tuag, cov lus no lus poob qab deb dhoo lawm. Cov neeg zoo li koj thiab kuv peb no, yog kuv phab neeg no yuav xeem citizen tau nyuaj na. Kuv no xeem ngaij thiab tsis ngaij no los tsis paub, kuv kawm 25 qhaub na, lawv muab 12 qhaub rau kuv xwb na, tau rau qhaub lawm ces tau, yog tau nim no tsib qhaub xwb ces poob na, mas yooj yim kawg nkaus rau peb tev tsis tsawg. Hais txog txoj kev nyob lub teb chaws no luag txoj cai ces nej mus xyuas rau ntawm Vam Meej thiab mus xyuas rau ntawm luag tej kev cai, luag tsis tau hais tias luag tuaj txhom Hmoob os, luag tsis tau hais tias luag txhom neeg zoo os, tiam sis peb Hmoob cia li muab lub uas kab mob kev nkeeg tej kev phem no rau peb fiv yeem kiag kom dab teb dab chaw tiv thaiv tsis pub ai tuaj ntes Hmoob lawm xwb yog. Tsoom Hmoob ua ntej kuv yuav piav cov xov xwm ntawm no kuv twb muab piav ob nqe kom nej mus xyuas ntawm Vam Meej piav txog zaj dab neeg ntawd, thiab piav txog ntawm peb cov kwv tij uas raug ntes. Nej ho mus nkag rau peb tus kwv tij uas thawj tus Hmoob raug ntes, kuv twb tsis nco qab yawg lub npe lawm, yawg lub npe yawg muaj 56 xyoo ces yawg laus los li. Nram peb no kuv cov kwv 50, 56, 57, 58 hluas tiag tiag li lawm cov no mas. Txhob mus Nplog teb xwb, mus Nplog teb mas tau loo tab meeg sawv li ntag kuv cov kwv na. Yog, mas kuv tsis paub tias yawg lub hnub nyoog yog dag pob los yawg hnub nyoog tiag, kuv tsis pom kuv, tab sis kuv ntsia yawg li daim duab thiab kuv daim duab no ces yawg laus lawm, kuv 89 xyoo no na. Yawg nyuam qhuav 56 xwb, kuv hlob los yawg pes tsawg mas nej xav na. Ua, 33 xyoo cas yawg laus tag npaum no li. Yog pom daim duab hauv xwb ces yawg laus heev lawm ces yog lawm. Tiam sis peb txawj txawj yug tiv thaiv, xyov dag los yog tiag. Hnub no kuv yuav piav raws li tej xov xwm uas tub txawg tub ntse nyob sab Europe, tiam sis phas xas yog phas xas Thaib, los muab txhais rau ntawm kuv no hais txog Lav Xias lub neej. Yawg Lav Xias lub neej, nim no keeb kwm mas yog keeb kwm uas lawv tias thaum xoom qha lub qhab thib xam los rau tam sim no tsis tau pom dua thiab tsis muaj dua. Kev lag kev luam, kev txawj kev ntse, riam phom mos txwv qaum ntuj ntiaj teb nyob hoom 100 tsav yam, yuav yog ib lub teb chaws uas nim no poob peev loj tshaj plaws. Lawv hais Suav txij thaum 2025, Lav Xias muaj cuab kav tuaj txeeb daim av Ukraine. Thaum ntawd los rau tam sim no yog koj yuav muab xyuas cov av yog nws txeeb kiag tau ces yog 1 percent xwb. Ho yog cov av uas lawv yeej nrog Ukraine sib txeeb sib ntaus sib tua los lawm ces tau ob peb lub nyuag xeev, tab sis daim av kiag Lav Xias siv, Lav Xias lub meej mom, cov txuj ci tuaj mus txeeb kiag ces yog tau 1 percent ntawm daim av Ukraine xwb. Cov neeg ntawd lawv yeej xav ua teb chaws los lawm tab sis lawv tsis txawj ua teb chaws ces lawv muab Lav Xias tuaj, thaum kawg lawv yuav tsis tau teb chaws. Cov ntawm no mas yeej muaj ntau ntau lub xeev tab sis qhov av kiag Lav Xias tuaj tsuj neeg tuag lawm 1,236 phav tus. Rau lub tham lub them me nyuj hoom 100 tsav yam, nyiaj txiag mas lwm ntau kawg nkaus mas yog yuav muab txhais qhov ntawm no ces yog tau tib percent ntawm cov av uas Lav Xias txeeb tau xwb. Cov tub rog uas nim no muaj riam phom los yog cov tub rog uas muaj peev xwm yav tag los lawm, ces mus yug dua tshiab tag nrho lawm. Lawv siv lawv txoj sia riam phom mus txwv nrog rau tub rog ib puas tsav yam coj tuaj mus tua lub teb chaws Ukraine no ces txhais tau hais tias poob peeb tag lawm. Yawg hlob Pub Theej no nws yog yav ntuj thaum ub ntawd mas nws yog ib tug lawv ua tias KBG. Yog li nws xam pom hais tias cov teb chaws no yog nws muab ces yooj yooj yim, 24 lub teev xwb ces 72 xuab moos ces noj tuag. Zaum no Pub Theej ua los mus no tuag dawb dawb tiag tiag li. Xyoo 1999 peb tug leej cuaj, nws muaj ib lub npe nrov teb chaws Lav Xias. Qhov lawv nrov no mas lawv lub npe nrov muaj nim no riam muaj phom muaj mos txwv muaj a naj tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no. Lawv tsis xav txog hais tias lawv Lav Xias yuav muaj hnub no no na. Sij hawm no lub ntiaj teb txiav kev lag kev luam, txiav tej tshav noj tshav haus, tej tshav nyooj hoom, muaj qee lub teb chaws luag tsis pub Lav Xias mus tsaws lawm. Lub sij hawm ntawm no Lav Xias txoj kev xav txog 2022 hais tias yuav yeej 24 teev rau 7 hnub, qhov ntawd tsis tshwm sim. Yog qhov ntawd yeej tsis tshwm sim. Txog los tam sim no lub teb chaws uas ib lub teb chaws, yog thaum ntawd los los tam sim no ib lub teb chaws loj loj thiab muaj meej mom nyob hauv lub qab ntuj no. Ze ze rau plaub xyoo los no, txoj kev uas thaum nyuam qhuav yog pib ntawd mas lawv hais tias 24 teev rau 72 xuab moos ces noj tuag. Tam sim no lawv muab hais mus hais los ne kuv tsuas hais lawv hais xwb tab sis kuv twb hais tsis tas. Tam sim no txog lub caij lub xuab moos uas yeej tsis xav txog hais tias ntshe yuav muaj kev txag kev txhaum, yuav mus tsis tau, txoj kev phem ntawd yuav los raug, yuav tsis raws li lub siab hais. Tam sim no cov lus tham nyooj hoom riam phom mos txwv li uas ib txwm yog Soviet lawv muaj es nrov suab nrov npe no ces tam sim no lub teb chaws Lav Xias lub npe thaum ub yog Las Dav Thib Xoom ntawd nim no tsis yog lub npe ntawd lawm. Tsis yog lub npe ntawd lawm, xyov nws rau qhov twg lawm. Piv li lub teb chaws uas tam sim no Ukraine lawv tuaj tua ntev tshaj plaws es nyuam qhuav yeej tab sis yeej los yeej tsis tas, yog lub nroog Plas Mub no na. Lub nroog Plas Mub no ces lawv tua tau peb xyoos, nws tsuas tau li ntawm 1% ntawm qhov lub nroog Plas Mub ntawd xwb. Yog peb yeej hnov no tab sis peb tsis paub txog tej teb chaws ntawd. Yog tau hauv daim av Ukraine no ces yog ntawm lub nroog Plas Mub rau lub Ukraine los xyov yog lub nroog, yog muab xam qhov ntawd ces yog tau 1% xwb. Cov neeg tuag lawm 1,236,000, puas tsim nyog li uas txoj kev xav hais tias 24 lub teev thiab 72 xuab moos? Yog tam sim no nyob rau sab Lav Xias siv cov txuj ci uas li lawv muaj tuaj mus rau Ukraine kom Ukraine fais fab tuag kom tas thiab kom Ukraine tsis muaj noj muaj haus, kom Ukraine nyob tsis tau, kom Ukraine tawm plaws rau lub caij ntuj no ntawm no. Tab sis nws tsis xav txog nyob rau sab Ukraine, lawv hais lub nroog Siberia mus rau Belgorod los mus rau pem Kursk, cov teb chaws nyob ze raws li ciam teb Ukraine ntawm no ces Ukraine kuj siv nyuj ciab npam fa mus rau lawv lub meej mom uas lawv ua rau Ukraine tuag no ntawd, lawv tuag no tib yam nkaus. Cov tsov rog meej mom nyob rau hauv Moscow es muaj koob muaj npe nrov nrov los rau tam sim no, ces ntau lub teb chaws luag pom tau hais tias Lav Xias lub meej mom nrov nrov nram ntej nram ub ntawd thaum xyoo 1991 ntawd los txog rau 2022 no, riam phom mos txwv yuav muag rau lwm teb chaws lub tsis ua lawm. Rau qhov lawv pom Lav Xias cov coj mus tso rau tim Syria, coj tuaj mus tso rau tim Iraq, tso rau nram Venezuela, cov no yog cov siv tsis tau lab lam dhau lawm. Nws tsis yuav lub npe thaum ub kom ntiaj teb tsis paub hais tias nws lub npe nrov heev. Yog tam sim no Lav Xias suav txij thaum xyoo 1991 es Lav Xias tau los muaj meej mom ces thaum ntawd ces Lav Xias tus GPD los GPD no yog nyiaj na, maj mam nce ib qib ob qib txhua txhua zaus los txog rau tam sim no 2025-26 no ces tus li no GPD no nws tsis muaj qhov nce, nws muaj qhov nqis kawg. Tam sim no tej nyiaj mus nyob rau lwm lub teb chaws los yog ua lag ua luam teb chaws, luag txiav phaj xim nyav thiab luag muab cov nyiaj ntawd ua nyiaj khov kiag. Yog li cov nkees uas nim no, nkees no yog roj xwb, cov no laj qha los yog nim no nuj nqis poob nqis kawg nkaus, ua tsis tau dab tsi li lawm. Mas Lav Xias yeej tseem khav kiag tab sis lub qhov ncauj. Tab sis raws li luag muab hais ces Lav Xias lam hais xwb, tab sis Lav Xias lub zog yeej ntaug nphaws kiag lawm ntau ntag. Qhov Lav Xias yuav muaj yeej tau yus kiag mas tshuav deb no los hais. Yog yuav tso sib ntaus sib tua ces tseem tshuav deb. Thaum 2022, 23, 24 twb tsis yeej lawm, 25, 26 tam sim no Ukraine cov txuj ci tsis zoo li thaum ub lawm, sawv daws ntsia tej no xwb twb paub lawm hais tias Lav Xias yuav yeej tsis tau. Lav Xias yuav thim los txaj muag, ho yuav swb los poob npe, ces lam ua qav kaws nres nag xab ntawd es kom American thiab Ukraine cia li muab ib qho av ces Lav Xias tias tsis yog Lav Xias txeeb, yog lawv txaus siab muab kom Lav Xias tsum, ces yuav lub npe no xwb yog. Qhov ntawm no ho tau mus rau ib qho xov nyob rau lub teb chaws uas nim no tam sim no peb hais tias yog Venezuela twb muab piav lawm rov qab piav. Tam sim no nom tswv Venezuela lawv tsis lam paub txog tej nuj nqis ntawm uas lub teb chaws Suav, thaum ub Venezuela Maduro thiab Suav khom nqi ua lag ua luam txais nyiaj ntawd yog. Tam sim no Venezuela hais tias kom mus hais Maduro, lawv tseem tsis tau paub, lawv tseem tab tom nyob rau ntawm qhov Amelikas muab lawv nyem noob qes qhov no kuv hais xwb. Mas lawv yuav tsis tau tau teb Suav, Suav cov nuj nqis ntawd kom mus hais Maduro xwb. Qhov ntawd kuv twb muab piav puas tas lawm ces kuv muab piav no xwb yog. Dhau ib qho ntawm no nej pom nyob rau tej TV tej YouTube. Tam sim no lub teb chaws Arab pej xeem sawv tawm tsam ua npaim ua npoo, tab sis lawv hlawv cov thaj na qha, hlawv cov uas nim no hoob kas hoob kaus, nom tswv cig ua ntu hnub, kev sib ntaus sib tua muaj loj zuj zus, kev tuag muaj lawm ntau kawg nkaus. Tab sis cov kev tuag no kuv tsis muab hais hauv no, muaj txog plaub tib tug hais, peb cov Hmoob los yeej hais tias yam nws hais tsis tseem ceeb na, lawv tsis xav hais, ib txhia tseem tias 1500, ib txhia tias yog 4000, ib txhia hais tias 12, ib txhia hais tias 20. Qhov ntawd ces kuv tsis hais, hais los tsis muaj qhov tseeb. Yog tsam kuv hais li no ces nej ho tias tod lawm hais no thiab no. Tiam sis yog koj to taub tias ua cov niag xwm xov xov xwm no lawv lam khwv yeej hais xwb. Tsov rog tam sim no ces lub teb chaws los ces npav tua neeg lawm, loj xov nyem phom rau tom cov neeg coob coob tod lawm, cov neeg coob coob los tuaj mus ces cov vaj cov tsev uas nom tswv tej nyob hoob kas hoob ke tej ntawd ces ua nws ncho pa lug lug thiab. Yog li mas ib co xuas riam, ib co xuas phom, ib co xuas hluav taws lawm, cia peb mam mloog, thov Tswv Ntuj pab kom lawv yeej mus tua na. Yog lawv tua lawv yeej los peb paub, lawv swb los peb paub, lawv yeej los peb ua ib txoj kev kawm, lawv swb los peb ua ib txoj kev paub na. Thov Ntuj thov teb pab kom lub teb chaws Iran pej xeem yeej mus sib ntaus sib tua. Tam sim no cov pej xeem sawv ua npaim ua npoo tawm tsam txog twg ces lawv muab lawv tus chij Iran ntawd muab niag uas Ala Khamani ntawd tso pov tseg ces lawv muab rhuaj daim duab los ntaus, lawv thov caw rhuaj cov neeg ncaj ncees kev vam meej teb chaws ywj pheej tuaj tsob rau lub teb chaws ntawm no. Yog, ces niag huab tais qub thaum ub tus tub los qw tag zog li thiab. Yog, thaum ub yog nej qw, nim no ces nej rov qab qw thiab xwb, peb mam mloog txoj kev ploj kev tuag ntawm cov teb chaws no. Lawv tsis hais txog tias cov neeg tuag thiab cov neeg txhom tau thiab cov neeg nim no mob yog pes tsawg caum leej, lawv tsuas hais luag hlo rau hauv no xwb ces tsis paub xaj. Lawv hais mas hais tab sis kuv cuag los tias tsis paub rau qhov lawv hais ntau yam zoo ntawm. Dhau ib sij ntawm no tam sim no qhia rau koj thiab kuv peb cov Hmoob uas peb yeej tuaj nyob peb chaws no, cov ntse li kuv no tshuav coob. Hnub no kuv tso txog hais tias cov txiv nraug nrab ua lub neej poob qab es txog duab AI ntawd na, muaj coob tus hnub no complain txog Maiv Txos Lis nyob lub zos Mes Av daim duab na. Kuv tsis to taub no, tus daim duab yog Maiv Txos mas sis tus neeg tuaj dag tus Hmoob Amelikas ntawd tsis yog tus Maiv Txos na. Ua cas peb Hmoob nim no luag tawg paj tsis txiv txiv koj puj yog dig kom tau lub hauv paus ntawd na. Nej tij hnov Khawj Txiab xeem Vwj Minnesota hais los, nws yeej yog nws, kuv tso kiag nws mus xyuas nws yeej yog nws no. Tab sis thaum kuv mus txog ces nws hais tias, lawv hais tias nws tus txiv muab nws muag mus dej Suav lawm os. Peb Hmoob kev vam meej deb kawg, tseem tshuav deb. Cov yawg peb Hmoob tseem tshuav deb. Peb Hmoob mas ntse rau daim av peb nti thiab ntse rau qhov lawv dag peb xwb na. Ho qhov peb ntse peb mus dag tau lawv, tsis hnov muaj li ntag, tsis hnov muaj li ntag. Peb muaj ob tug ntxhais Hmoob, tus uas thib ib yog tus uas mus rau Nplog teb lawv hais tias Paj Nyiag Hav. Tus thib ob kuv tsis hais npe tab sis nrov npe tas zog. Mas cov no kuv nib nyoog cov neeg uas dag tau cov neeg nyiaj no. Ho yog cov neeg dag li kuv no mas ua nws txhob ntseeg, kuv muaj vaj muaj tsev muaj tsheb zoo zoo muaj nyiaj mas kuv nyob dau xwb twb tsis kawm tas ples nyas uas ples nyas thuam dab tsi, kuv ho muaj nyiaj ces tau loo lawv muab kuv ntxeev tim qaib no. Luag tsis ruam li koj xav na, peb cov no ib txwm twb muaj tsis txog peb phav nyob hauv tha na khas na. Yog koj muaj tshaj ntawd twg muab rau koj na? Meskas lawv tsis ruam li koj thiab kuv peb xav. Tam sim no tus pog Obama nyob pem Saint Paul na, nws muaj 38 lab na. Koj ua xab pha xum ntxej koj muaj 38 lab. Yam, peb mam sib ntsib dua na. Hnub no kuv yuav tsis piav nej, kuv los mam los piav txog Maiv Txos lub neej ntawm rau nej. Daim duab yog Maiv Txos tiam sis tus dag ntawd tsis yog Maiv Txos na. Kom Maiv Txos hnov no los kuv hu Maiv Txos tsis teb lawm, tab sis kom Maiv Txos understand qhov no, sib ntsib dua.